Канал Алимы Шамильского района представляет. Цо гӀолохъанав чияс хьихьун вукӀанила жиндирго кӀудияв эмен. Жиндирго эмен, ай кӀодолъарав эменха. Заман барагӀан херал чагӀи, цо дагьал цинги квер сородун, цинги цо дагьал загӀиплъун лъугьунелъул, гьалбалгун цадахъ чӀезавурав инсуца об кванараб жо кӀалдиса чвахун, об гӀодобахъ чурок гьабун, гьагъадин эмен вугеб мехалъ, вас нечарав гӀадин лъугьуна заманаялъ. Ахир къадги гъов гӀадамаласа нечон, эмен аскӀов кваназавизеги цо лъималазеги жиндирго хъизаналъеги бокьичӀого гӀадин букӀун батилаха, гьас цо цӀувал тӀагӀел гьабунила инсуе, гъоб тӀагӀелалда жаниб кваназе лъезе кколебщинаб жоги чӀван, гъоб цо ракьанда уголдахун инсуе цо бакӀ гьабунила гьас, дова ватӀаго эмен кваназе. Гьагъадин батӀаго кваналаила эмен. Гьоркьо заман ун хадув эмен къадаралда щванила. Вукъанила эменги, гьанчи инсул боголъи, цинги ретӀел букӀа, хьитал рукӀа, гьаб дуй, гьаб дийилан абун бикьа-къодулеб къагӀида гьечӀищха. Гъодин бикьулаго, гъов васасул васха, гьав хварав мунагьал чурадасул васасул васас, гьитӀинав васас векерунги ун, гьагъаб инсуца, жиндирго инсул гьабун букӀараб гъоб цӀувал тӀагӀел босанила, дада, гьаб дие тейин, мун херлъараб мехалъ дуе кьезе букӀин. Гьеб мехалъ цинги ракӀалде щванила инсуда жинцаго гьабураб къадараб пиша. БатӀаго Аллагь гурхӀарав чиясе Аллагьас гӀумруялда жаниб кин-кин гӀумру тӀамунаниги, цо кантӀизе багьана тӀамичӀого толаро. Амма гъолда кантӀун хадуб бищун захӀматаб жо букӀуна, гъоб жо битӀизабизе рес гьечӀолъи. Цогиги, диналъул вацалги яцалги, гӀолохъаби ругелъул гӀемерисел гӀолохъанай яцалги, цо вас вукӀанила кутакалда пасалъиялда хьвадулев. Пасалъиялда хьвадун, эбел-инсул ракӀ бакъвазабун, инсуцаги эбелалъги магӀу тӀун, гьагъаб хӀисабалда вугев чи, цо къоялъ цо бакӀалда бетӀер тункараб къагӀида асул, вагьараб къагӀида ав, цинги валлагь гьаб хӀалалъ гьаб зулму эбел-инсуда гьабун пайда гьечӀин, рачӀа жинца эмен тӀаса лъугьинавилин абун инсуда аскӀов анила ав. Дадайил, цӀакъ тоха-тоха жо кколеб батани жиндихъа, щиб жинца гьабилебил абунила инсуца, дуца малъараб жо гьабилеб. ЛъикӀин, дир вас, дун тӀаса лъугьарав вугин, диего дуналдасан дие мун хириявго вугелъул, нагагь гьанчиласа нахъе духъа цо жагъаллъи тохлъи кканани, хъатамасан магӀги босун гьаб нуцӀида магӀ чӀвайин дуца. Гъосул букӀана цо берцинаб нуцӀа, гьагъаб нуцӀида магӀ чӀвайилан абунила. Гьанчи кин-кин бугониги, цо къоялъ жаниб чи хисун вахъунарелъул, гурищха, бигьа гьабун гурищха чи, чороклъизеги чороклъула, гъолдаса бигьа гьабун, лъикӀлъиялдаги вачӀуна инсан. Кколаанила гъосухъа жагъаллъи, канщинахъе магӀ чӀвалаанила ас нуцӀида. Ахир къадги магӀ чӀвазе бакӀ гьечӀила нуцӀида. ЦӀунила тӀубараб гӀужру гӀадин лъугьанила гъоб нуцӀа. ВахӀилав вихханила ав, гьаб гущинаб жойищха жинца инсуе гьабураб. Инсуца абун хадуги ракӀги бухӀун вачӀана инсухъе ав, гьалеха, гьаб гущинаб магӀ дуца жиндир рекӀелъ чӀванинхайилан абунила инсуца гъосда. Гьанчи уже тӀубараб гъоб жинца гьабураб жо берда бихьараб заманаялъ, гъолъул кӀудияб асарги бергьун, гьас абунила, дадайин, жакъа къойса нахъе дуца унго-унго дица цинги дур ракӀ бохизабизе гӀамал гьабилин. Гьедин батани, дир василан абунила гъос, дуца гьанчисала цо лъикӀлъи гьабунщинахъе, дун разилъулеб, дун вохулеб цониги пиша гьабунани, гьагъаб магӀ нахъ бахъин гъобасе. Иргада цинги лъикӀлъиялда вачӀун, берцин гӀамал гьабун, хьвадун, цинги эмен вохизавун, рази гьавун, цо-цоккун магӀ бахъун, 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 цӀер гӀадин, цинги гъоб нуцӀа бацӀцӀад гьабунила ас. Гьебмехалъ, лъугӀанин харахъун магӀалли абун инсуда аскӀов вас вачӀараб мехалъ, ас абунила, лъаха балагьизе нуцӀихъ. Балагьанила, инсуца бихьизабунила гъосда магӀал чӀвачӀеб рахъги, чӀвараб рахъги. БатӀалъи бугищинха, дир василан абунила гъосда, валлагь бугилан абунила. МагӀал рахъананиги гьаб сури гӀумруялъ гъутӀулеб жо бугинха рекӀелъилан абунила. Гъолъ, диналъул вацалги яцалги, гьитӀинаб заманаялъ нилъер гӀамал хъвалел кагътал рацӀцӀадго рукӀуре гӀадин, нилъгоги рацӀцӀад рукӀун. Нилъер хьвадиги букӀуна бацӀцӀадаб, берцинлъиги букӀуна гӀажаибаб гьурмилъ. Мунагь гьечӀегӀан заманаялъ инсанасул бералда балагьун лъикӀаб гурого пикруги бачӀунаро, гъосие лъикӀаб жо гьабизе гурого къасдги баларо. Замана барагӀан, гӀурусас абула матёрыйилан абун, цо къехги жоги расги бижун цо хӀайван лъугьунарищ цо тамашай. Гъодинго инсанги цо хисулеб къагӀида, гъов хисизеги гьавула мунагьаца. МалъгӀанасеб лъимер, сон бараб, кӀиго сон бараб лъимер. КигӀанги къосарав чиясда кӀоларо гъов лъимада хунхилъ хъат базе. КӀолебищ? РакӀ гурхӀула гъосда, кигӀан квешав чиясулги лъимер бугил абураб мехалъ, гъоб лъимер букӀиналъ гуро гъоб, гъос мунагь гьабун гуртӀиялъ, Аллагьас щивав чи тӀамула гъоб лъимада гурхӀизе. Заманалдасан мунагь гьечӀого гъов чи херлъанани, 300 сон гъос баниги, гъоб мехалъги кӀоларо чиясда гъосда квер борхун, бацӀцӀадаб жо бугелъул, Аллагьасул бербалагьи гъосда букӀунелъул. Амма мунагь гьабураб мехалъ, чи чорокълъула, хасаб жиндирго рухӀияб цо чороклъи бачӀуна хунхиде рехун. Гъоб мехалъ вихьан чиясул цо закъ гӀезе гъира бала чиясул. Цо гъов вухун бажаричӀун, гъов вукӀараб бакӀалда хеде кӀенцӀун цо гъоб бакӀ бухун гӀаги ракӀ хӀалхьулари хӀалхьуна. Щай? Гъодинаб къагӀида буго мунагь. Гьелъ, диналъул вацалги яцалги, нилъеца гӀамал гьабизе ккола, херлъун хадуб нилъехъа битӀизабун бажарулареб жо гьабичӀого тезе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.